Прывітанне, паважаныя гледачы. Сёння хочу зрабіць маленькі урок по таму, як зрабіць класную рэч, подставку под кубачкі методом выпальвання, піраграфіі. Итак, поехали. Что для этого будзе патрэбна? Ну, па-першае, зробленая загатоўка, капірка, то, з чаго вы будете рабіць эту рэч. Трэба будзе, ох, чем скопировать. Можно карандаш, можно ручку, можно просто тонким списанным стержнем. Ну и у меня еще старые с советских часов аппарат для выпаливания. Итак, кладем эту штучку, центруем ее, каб яна больш-менш добра располагалася. Так, вроде бы нормально. И начинаем копировать. Главное не забыть ни одной линии, якую вы копируете. Мне такие косяки часом, на жаль, здараюцца. Таму в идеале, конечно, это рабіць або алоўкам, або ручкой. Но проблема ў тым, что тады у другі раз уже все равно не бачна, дзе ты скопировал ці не. А калі трэба зрабіць, скажем, 10-20 таких штук, это не варыянт. Таму трэба ўключаць галаву і крыху працаваць памяці. Робіцца ўсё ўручную, канешне, як некаторыя зараз робяць методом выпаливания лазером, это намного простей, и можно больше тонкие линии рабіць, и здавалось бы сабе, навошта зусім ручная праца. Ну, па-першае, ручным методом можно зрабіць намного больш глыбокія сляды ад таго, што ты робіш, а ад гэтага будзе больш намного жыць тое, што ты зробіш, тая рэч. Штукі, якія зробленыя лазерам, по-добраму можна наждачкай знішчыць за якіх-небудзь паўхвіліны. Боюсь, што знішчыць такім метадам, зробленай ручной працай, нікому не свеціць, хіба спаліць. Самое тяжкое в этой справе зрабіць правильно прамыя лінии. Таму я больш люблю рабіць усё, што не прамое. Там нават калі будзе які касяк, яго так не заўважна. Но тут прамых ліній вельмі шмат. Нікуды не падзенешся. Мне, напрыклад, снизу вверх линии атрымліваюцца намного больш прамыя, чым у адваротным боку. Вот так, як зараз. Раблю я лагатып такой суполкі «Гаварун Байз». Ох, упаў мой выпальвальнік. Спадзяюсь, працаваць ён будзе пасля этого всего. Гэта суполка, двое маладых ребят робяць агучку розных фільмаў по-беларуску. Вельмі раю. Только не лічыце, что это реклама. Это не реклама, бо грошай ніякіх я за это не атрымліваю. Просто мне падабаюцца іх фільмы. То, як яны агучваюць. На жаль, іх крыху малавата, бо, канешне ж, усё каштуе грошай, а яны робяць усё на дабрачыннай аснове. Дзякуй. Вот, копирку я скончыў. Атрымалася вот такая штучка. Теперь это прибираем. И оно мне уже зараз будзе больш не патрэбнае. І яй-яй-яй-яй-яй. Убыткаў я сабе крыху данёс. Бывае. Так. Зараз праверым ззаду, каб уже нагрелася. Будем лічыць, што яна нагрелася. О! І пачынаем працаваць. Назіраць, а вдруг я что не так зраблю? Не, все нормально. Я ж контролирую. Так, вот тут вышло крыху танковато у параўнанні з тым. Трэба подправить. Уже маленькі косячок знайшоў. Зрабіў не зусім усё адкапіраваў. Нічога, эту прамую лінію я зраблю і сам, уже выпальваючы. Заштрыхоўваць можна рознымі метадамі сам малюнак, но пажадана, конечно, рабіць, як ужо пачаў нейкім адным метадам рабіць, толькі ім. Таму што калі падаюць промні сонейка, высвятляецца некі малюнак. І калі рабіць по-рознаму, это ўсё будзе бачна. Таму толькі адным метадам з тых, якія ёсць. Усталі ручкі крыху. Сёння прыйшлось яшчэ папрацаваць. А калі рука дрыжыць в этой справе, это вельмі дрэнна. Бо цяжкавата выходзіць лінію прамую зрабіць. Раблю спачатку з аднаго боку все лініі, щоб менш круціць загатоўку і щоб всё было у выніку хутчэй. Дымок, однако. Крыху. Ладно, працуем далей. Яно здымае хоць? Да, здымае. Скоро закончится ці што? Да, чуть-чуть подспеши. Бляха. Вот мне мой ассистент кажа, што ў мяне заканчваецца час запісу. Таму трэба крыху паспяшацца. А спешка, она такая штука. Звычайна толькі пры лоўлі блох патрэбна, а не тады, калі робіш нешта добрае. Ну, паспрабуем зняць хутчэй. Друга, глядзі, глядзі. Ну, пакуль не отрубилось відэо, я яшчэ здымаю, скажу, не чакаючы, пакуль яно закончыцца. Наступны раз я паспрабую зняць яшчэ пагоньку. Там трэба будзе зашаляваць вельмі вялікую плошчу. І пакажу, як это можна зрабіць хутчэй. Ну, а відэо, калі падабаецца, стаўце пальчыкі ўверх. Лайки — это вельмі недрэнны стымул, каб яшчэ чагосьці хацелася здымаць і выкладаць. Не ленуйцеся. Ну, а не падабаецца, это тоже вариант. Таму ставьте пальчики вниз, кому не сподобается. 24. А осталось сколько? 4 минуты. Не успею. Ну, вось я і закончыў. Крыху є косячки з-за таго, што я рабіў, каб уложыцца ў час. Но, тым не менш, во. І вось як это будзе выглядаць. Да пабачэння!